Kardom, pininilam tanbang pillager sotimongpi, pinibertang tampen arjuik tha. APHLC atumpen non ke wang GMP akilik along kacepai pon vek ji aphan kangdang amai kapado lason si pai pai ciklon ni pai ingkoi raketom arni kuligang along APHLC atumpen kangdang amai kapado pini bangso kangdang amai long mai kacepahem pupon lake Borjan constituency APHLC mai puriso teron pensi mai cepahem pupon lo mai puriso teron pen kacepahem pupon amai long aluhi sarpo sarpiem man pen kacetong don bogazan LA amai pu Samson teron kong chun bang Prozal Kro juni ing TP VP women wing kace bepiatum cetong don bangso amai long mai ke phalam thelapen aluhi ke pachini Borjan CC kong chun bang men sing timong pen sim mai ke phalam thelapen aluhi pachini pon pini bangso kangdang mai long non ke wang GMP kilik chepate mate bang phukang vai pan along APHLC asong pen kapahai dun bek je phansi jasemet ching vai ching sai pon lo lason sin non ke wang je kilik mate bang phukang vai pan along sitami APS 3 pen ta ingtang kring pen sika chephai vek je phan klem pon vek pupusi APS 3 pen klem bang phubang phia tum pen ningje pon rinti pini bangso mai long aluhi sarpo tum pen kaning je pon ateng ke non adhu ke wang GMP kilik chepate pon along ka chepahai dun vek je phan thi burbur pen klem pon vek nang po lapen ake manga son ansi tapachun long veng nang jipusim mai long ning jepon sangti hidiben coursing ti NE Hills today next standard pati ruthom lo ada youth wing pen dadolo women wing pen dadolo lapen dak CC committee tu nitum han bangke aluhia man son sidah phapon lo masila dak nitum no strategy made jasmet kaching wai pon ke lahen lo nitum PS 10 keseng tang anadim bangke non prabjin pen nitum visit ampo inglong arlok pen chenglok konat ma keseng tang adim ana bangke PS committee keseng tang ana dim bangke dampo lapen keseng selang adim anta petang nampu lahan lo pini jasemen itu ma theme mate ajai me ke en pon ke lahan chi athema pinangan tum confuse do hogalam lo setame nile tum press meeting ni nia prang dala solam bangke clear pen nitum che than lo arluta la so phisi nil tum press meet dolo kasi nil tum AJP pen kaching room nangkok ba alliance ba hisab do nangkok bangala han lo regional aja kong an ang dakar biang longsot kali all India lo hormu bangke setame dak a context bang langdam nang kok ponon ke Assam lapen Karbiang long context lasila tumbang kamat ha bang la lo ladak ta regional hainang po lapen regional aja kong non mat ke theklong rada thenglo pulotang te tum Karbiang long ke APHLC henlo po salang tum tain tum phat recognize lo dang ding lo lasi ladak bang lason henlo pinangan tumbang ke Facebook long nilita theklong de ke chairman kang thanji le ko PC la tumben pajir porong palam na nang klang lo lasila da ka bangke voter list kang thana long bangke totally 100% sinang chi jok dundi pula tumpu erle ya to make mang mangala lo mati council election ke pa do aphan halake be ke che tum amen jitu high court pen PIL nil tum judgment kilong tang verdict kilong tang apod bangke dake nang chi phudun delo nang basik sak dun delo la bangke sik sidula tengsin nang litum cheklem tamelo pose alang litum man assurance sang pilu lahan lo lasi kamang hunam ne ya thai belo council election kali derlang non ke MP election lang aposi la bangke MP ahur ana bangke tribe satum ana bangke dak itum chihrum nang popose lang tum tan itum phan nang kai pil de kang lo akon itum ta la lo lasi ala electoral ro kang thanji hut bangke ari ji phudun un elo la tum ta lahan lo ya kamang hunaya alam bangke thang ta belo dan chal constitution na teng pen itum dak bangke chihar jak long pu lasi Karbiang long ara tum ba APHLC phan ke kroi tum anta ning binang nelo nilitum mahin pen tami klar dak pen alitum pherang kia thengno la pen Karbiang long ara thengno kadu ka wi alam ladak sin nilitum pachini lo